my YouTube channel. Silo Bohagi Bidai. Ngo mane kangkanopé lenggiyaola gídagbong. So, ngok ajoné sin gídak. Silo Bohagi Bidai ngolukké meeting solidung. Aru functioné sin kosudung. So, appíngém léngkan biyé ngok video sém nolu skip mapé kala dutok hek dak dopé. Oropak kabegyépé so katíl dutok kapoyépé mojapé. Supak orokké ngok légollo sister bulu gídung. So, rémí bulum kapolai. Iya. Kai, kai, kai. Hi. Hi, bitok. So, ngolu gítíl gídak, gípímada. Gan sanam bulum, banam bulum, tatbek dubong baru. Mojapé kapoyénam panda. So, katíl gítok. Kapola bai supak. জাতিলৈ আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ। পুনৰ আমি প্ৰতিযোগিতাৰ মাজলৈ যাব বিচাৰিছোঁ। মানুহ আছে যে ভয়। ক্লাছ বেছি আছে যে, তাৰ কাৰণে সোমাই যাব নোৱাৰি আৰু। তুমি কি বুলি ভাবিবা? সোমাই যাম। ইয়াৰ পৰা মাৰি লৈ যাম।